Asimbona unqabileyo udutyulo nobunye ubundlavini kushishino lweeteksi. Kubekho udubulwano kutshanje ePaarl kwingingqi yeBoland. Abasemagunyeni urhulumente bathi umzila phakathi kwePaarl neBellville ubonwa njengonemali, ze ke nabangenazimpepha zakuba lapho bazibone bexhiphula. Bathi iindlela zemivuzo yabaqhubi beeteksi zizo ezenza uchuku. Xa ujonga indlela abaqhubi beeteksi abaphangela ngayo, umuntu ufuneka aleqe enze imali efunwa ngumnikazi weteksi and then enze imali yakhe. Ibangela ke loo nto baleqe xa bebona ngathi kukhona iroute enengeniso kakhulu baphele kube khona ukruthakruthwano babulalana. Sithi simrhulumente xa sinokuqinisekisa into yoba abantu banomvuzo and siyithethe futhi phandle into yoba ukuze ukwazi into yoba urhulumente akuncede kofuneka uziphathe ngendlela ethile. Abantu abangama-63 ababulewe kwiirenki zasePaarl kwisithuba nje esiphambi kwe-lockdown. Abasemagunyeni kumasipala bakhathazekile. People without permits is operating on the same routes, and people who are having no license is also running on the same routes. And then obviously people will have the assumption of the exception that we don't want to give them any permits. Kodwa abanyoonoteksi bathi iinzame zikarhulumente azinakuba nafuthe ngenxa yorhwaphilizo. The Boland region, only the guys from the Boland region got enriched themselves with this red dot. Now our local guys didn't get any red dot from government. So the guys is not interested in this whole taxi scenario that's going on at the moment. Intlanganiso yoonoteksi beNtshona Koloni kulindeleke kuba iqhuba iintsuku ezimbini kwiveki ezayo, enye eKapa enye eWorcester. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.